Ҫӗрӗн кашни гектарне тухӑҫлӑ усӑ курмалла. 2025-мӗш ҫул вӗҫӗччен 27 пин ытла гектар усӑ курман ҫӗре ӗҫе кӗртмелле. Кӗркунне тӗш тырӑпа, пахча ҫимӗҫпе пуян пултӑр тесен паян тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Унта ҫуракине мӗнле хатӗрленине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе 2015-мӗш ҫултан ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулта вӑрах тӗкӗнмен 127 пин гектар ҫӗре йӗркене кӗртнӗ. Халӗ унта тӗрлӗ культура туса илеҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулта 10 пин гектара ӗҫе кӗртмелле. Ҫуркунне ытларах та тӑрӑшма тивӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен кӑҫал пурӗ пӗрле пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем, пахча ҫимӗҫ 550 пин ытла гектар ҫинче акмалла, лартмалла. Кӗрхисене улатӑрсем, шӑмӑршӑсем тата пӑрачкавсем минераллӑ им-ҫам сапаҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхи тулла 825 гектар ҫинче апатлантарнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 81 пин ытла гектар ҫинче кӗрхисене акса хӑварнӑ. Паянхи куна илсен аграрисем техникӑн 98 процентне хатӗрлесе ҫитернӗ. Вӑрлӑх ҫур аки валли кирлинчен 5 процент ытларах та. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем мӗн кирлинчен 50 процент ытла кӳрсе килнӗ. Сӗрмелли материалсем, ҫунтармалли материалсем, запчаҫсем, вӑрлӑх, удобрени тата ытти япаласене илме укҫа кирлӗ. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ пӗр тырӑ хакӗ те кӑшт йӳнӗрех ыттисемпе танлаштарсан сӗт хакӗ те ҫавӑнпа йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Но ҫав вӑхӑтрах патшалӑх пулӑшӑвӗсене усӑ курса, тӗрӗс усӑ курса ҫурхи ӗҫсене йӗркеллӗ хатӗрленме май килчӗ тесе каласа хӑварас килет. Кунта ӗнтӗ вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан, паянхи кун пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗ тесе каласа хӑвармалла, 105 процента яхӑн. Ҫитес вӑхӑтра паянхи кун чернушка килсе ҫитме пирӗн куккурус вӑрлӑхӗ тата сахӑр чӗкӗнтӗр вӑрлӑхӗ ҫитес вӑхӑтра вӗсем пирӗн ҫӗршыва тоже ҫитнӗ, ҫитес вӑхӑтра хуҫалӑхсене ҫитеҫ, то есть нимле хӑрушлӑх та ҫук. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев.